Hello. Uphosha uzoreleasa guys, andikwazi ukonwaba. Laa ngoma iyathetha, lithetha nabantu le. Ithi izinto zinganzima, phelelwe lithemba, ube nomvandedwa, uzibona uhamba wethu ubungazi. Kukho ntoni phambili, awuyiya. Kholelwa. So ke yona ndawo siyithanda kakhulu apha endlini ke nomama uMshumayeli, umama kaPhoshiya. Nanku xa kuzawuba semnyameni sawufota kusasa. Kuya umama umshu. Uyazibona ma? Nankuya eneenwele ezimhlophe ezifana nezam. Sineeprogram esizenzayo apha. Yena si-storyteller. Abantwana bethu uyabafundisa ngeentsomi. Zoodyakalashe noomfolofu abaxhasiliwa. Nenjongo yokuba kwakutheni kubaliselwa abantwana iintsomi, you see. Sasibethelela ke ulwimi lethu siligcine. Abanye abayazi thina sikhona ke. So le ngoma ethi kholelwa yekaPhoshiya uDendana. Kaloku xa ungakholelwayo yonke into iyakugila nje, ubheke ngapha. Ungafika mna ndithethe yam into uzawubheka ngaphaya. But ingoma yona ibuyisela abantu endleleni. Ithi kholelwa. Ndiyakucela mamela uphinde ukholelwe. Ingoma yona iprodyuswe nguMandisi. Irekhodwe eLegend. Zirekhodwe eLegend ziyi-3, ziprodyuswa nguMandisi zoyi-3. And then 2 of them ndiye ndanethamsanqa lorho isiba kwatsitsi inki kwabakho into eziculwayo. So sijongile ngo-support isikakhulu umyalezo wam is directed to abantwini endikhonza nabo. Abazalwane bam banazo iWi-Fi. Abazalwane bam phaa epostile baneWi-Fi, bazonyola phaa. Abazalwane bam banawo namadatha ezifowunini. Bazonyola to support udade uDendana. Imember yerhamete yethu 5B. Nikhona mos.